PWD ni samungrok bahai khe khlaijagwi tong, chiri naithani bo kholobo ongkhorwi thangwi sogwikha North Hangkor Kanchanpur Sub Division Jampui Hill ni RD Block amchaio khoroknwi EM Chittaranjan Debbarma bai EM Animesh Debbarma. Twlangsal parani simi Tharma Sailuk kami lama bahai chiri naikha. 2017 ni project phiya lamani goti belai derajak, lama tabukbo swnamjakya. Obo hairokno nugwi phainai salo tamo yapri sejaknai haphangni bwkhaktwi saka EM Chittaranjan Debbarma. ওখান থেকে শুরু আপনার কাজ। Formation of road. Amo nainani phaimani. Ready. Hwnkhe formation of road nainani phaimani. Abo norok bo nukha. Bwswk jagwi road formation wngkha. Aro chaita cross drainage bo tongo. Cross drainage naimaliya. Formation road wngya kha hwnkhe bo aro gari kisa phano habani hinwi phaimani. Gari bo habya. Hwnkhe obo 2017 ni samung. Office paio hinwi borok report rio. Hwnkhe abono kisa nainani hinwi phaimani. Estimate cost bwswk tong mani? Abo 94 lokho 54 hajar. Tabuk paikha hinwi je report rwmani yagulo bo bahai samung je rangni bai estimate cost ni je rangni bai abo samung bwswk jora twi khlaijak kha? Oro to norok bo nukha tabuk, norok to media ni phaijak. Je bwswk jora twi khlaijak kha mane tamo formation to oro ang mari phan nukya formation ni. Ha tamjakya hinwi to manya, ha tamjak kha. Hwnkhe oro tabuk naimani hwnkhe ha rok kaklaijak. Hwnkhe borokni cross drainage wngjak hinwi sao. Abo to naimaliya jehetu gari bo thangya ba himna nangnai. Hwnkhe sanja bo wngkha, wngya khe ang himwi mano. Himnani ani kunu apotti kwrwi. 3 kilometer ya 7 kilometer ang himwi mano. Hwnkhe tabuk sanja bo wngkha ba, chwngbo phaite phaite duk thangkha. Ang khe uansukmani Silo 1, Silo 2 ni je lama tongmani, 7.5 kilometer, abo gari thangano wngwi tongo. Kintu gari to thangya, road formation wngkha, oro kunu wngya, tahimono ha ni simi form khlaimani kok, oro it bojaya kho. Hai phano je ha formation khlaimani, abo obaikle ha formation khlaikha khe, abono paikha hinwi to chwng romwi manya. Tabuk ayang Silo 1, Silo 2 je kami rogo tongmani, amchaio bwswk population rok tong? Abo borokno swngmani ang to saimanya, ang tini gomani. 1500 rok population wngnai hinwi sao, kintu jai hok, 1500 population phano wngthong, 1000 population phano wngthong, abo kok ya. Lama swnamjak kha ba lama paina nangnai. Kaham khlai paina nangnai. Ani kok khe abo hai ta. Oro prai 1 koti rang swbaijak kha. Hwnkhe rang 1 koti swbaima twi samung le complete wngkha hinwi hinjak manle wngya. Abo se kok. Tabuk oboni yagulo bahai action naharjaknai je o samung twi? Abo bahai action najaknai, abo ang nainai. Administrative. Tabuk last borokni kuno final action najaknai mane tamo appropriate, mane je samung nangmani sak tharjaknai. Tam khlainai, tam khlaijak. Thangnai salni sanja jorao Khowai Hangkor Ramchandra Ghat Phalguna Bari Jalai Twisa ADC village amchaio tongnai khoroksa Tiprasa baniya khlainai aji chanai Dipankar Debbarmani phalnok tei tongma nok khamwi thapla chawi thangkha. Kwtal kwtal mal tisajak phalnogo, phalnok tei nogo joto khamwi thangwi thapla chajak tabuk. Rang puisa ri chumbo bebak thapla chajak. Obo hai hamya jorao samo bachaikha kwtal EM Suhel Debbarma kok rwkha haphangni bwkhaktwi nok tangwi rwjaknai. Tongma thunai rok belai kheno hambai. Chini Phalguna barini chini takhuk Dipankar Debbarma, bo khoroksa dogan rok riwi aji chai tongjakmani. Miya thanai horo sanja digi o bini nok khamwi bini bebak manwi rok kham thangkha. Tini hor mane ang tini phai se phainai rokha. Bini o nok khamjak nugwi belai kheno khamkha. Tei bini nok tongo je bo nogo bo dogan rok ri tongmani bini mal rok kwtal rok kwbangma tudrok siko bebak khamwi thangkha tei bini rubber rok tongmani, rubber rok phalwi bo 2 lakh moto rang jomwi tongmani bini nogo, bini rangchak rok bebak khamwi thangkha, bini nok rok bebak khamwi thangkha. Hinkhe ang obono sana muchungo chini takhukno kha ta baidi, chwng tongo logi o. Tei je mansak ang bo chubanai ani bwkhaktwi. Tei je bini manthai tongmani, bini manthaino tikhlai rinai. Tei chwng joto chini Ramchandra Ghat Tipra Motha chini takhuk logi o tongo. Chwng bono no sorkar hwnkhe nok phaiya sini chwng tabuk bono tongdrop bo tangwi rikranai logi logi. Aboni yagulo chwng sorkarni je manthai bono tikhlainai. Aboni bagwi chwng tini oro joto chini Tipra Mothani joto leaders rok oro sokphaikha. Belai kheno nangkukmani o demand to agi bo chwng demand khlailaijak, salai khlaijak, phiya ba chwng tabuk o demand no chwng tikhlai tubui maya kho, tamo hwnkhe chini borom gwnang MLA chini Da Prashanto bini through twi bo obo demand no khlaijak tongmani agi o, phiya ba tabuk bo maya kho, 2018 ni simi obo demand no khlailaimani chwng. Phiya ba chwng haino hai teisa demand khlailai phinai teisa. Khlaiwi bo tongo. Tamoni hinmale chini amchaio bo chwng fire service nango, hor sal jekunu problem wngkha chwng logi logi manani jat. Hingke omo hai tei kubun nukhungo ta wngthung. Chini takhukni nukhungo je bo birman omo hai. Chwng o bini o birman jorao chwng joto lukurok eba chini amchaini chini Tipra Motha joto leaders bini logi o tongo. Kwtal EM no samo manwi kha srangjakha nok tei phalnok khamjaknai Dipankar Debbarma tei bini nukhungni bororok. Obo hai jora hamya o samo bachai phaimani bagwi amchaini lukurokbo kha srangjak baikha. ADC haphango Tipra Motha achukmani yagulo juda juda hamkraini samungo yakung barokjakha. Obo hai kheno hamkraini samungo thangwi sogwikha Kanchanpur amchaio. North JDU Zonal ni PWD ni engineer rok twiwi EM Animesh Debbarma tei EM Chittaranjan Debbarma thangwi sogwikha Kanchanpur ni guest house o. Kanchanpur ni ADC guest house o naimani yagulo belai kheno kha baijakha tei saka kwbangma rang swbai steel kath rokni furniture paijak, phiya mungsa phano naikolmung kaham kwrwi. PWD ni samung jorao paiya, paisukya, guest house belai kheno saknangya khlai tongjakma rokno twiwi kha duma phunukha tei amchaio hamkraini samung lerwi tongjakma rokno cher sanai hinwi saka EM Animesh Debbarma. EM PWD bai oro chini North Zonal ni PWD ni samung tei Tribal Welfare Education ni juda juda adong rok bai malainani phaidi, omono rest house no bo chwng nukha, chini Tipra rest house. Omo to khub behal ekta obostha o tongo, aswk prime ekta location o oro furniture rok jeba paijak kha, kath ni furniture wng mankha mung oro chwng nukha, oro steel ni furniture rok paijak kha, jeba oro tai saka o rod rok toni kha, omo to chaya. Ebong oroni jara songslishto chini engineer rokno chwng sao, ei dhoroner carelessness kuno samung ta khaidi. Now you have to be very strict. Hai khe samung kintu chini administration omono chwng goseglak, will take action. Chwng jothesto bokno warning rwkha tini hai khe, do the work, be friendly with us. Chwngno khogwi kuno kam khlaina chesta ta khaidi, chwng tongo norok bai. Kintu ahai khlai oro tiles saka o rod berawi tiles nosto khlai gunai, ulo tei waisa tiles ni bagwi rang san gunai, abo kintu chwng khlai glak khe. Oro tini 2016 ni simi samung kaisa choli tongo, prai 5-6 bosor wngkha tini EM PWD hisab khaikha, prai 900 din wngwi thangkha samung tak bo paiya kho. Bwtwi samung tak nailina thanglai tongni chwng. Ebong nai norok bo tongnai chini logi, chwng nainai hai khe. We'll come back again. Ebong omo borok sao June, July o ses wngnani. Ekta VIP room, swtwima nok thik kwrwi, furniture thik kwrwi. Bo VIP ni tonnai, mane chini VIP rok ki o dangmai bornai abo de chong borok. Kheto o ha bai solai tongnai bo VIP de tongphainai oro phaiwi. Ha? Elakani borok bo norok tei kisa strict wngdi, chwngno report rwdi hai khe. Chwng nai omono thik ma khainai. Ha kuwagwi khoroksa samung tangnaini langma arikha patikha Santiri Bazar amchaio. Patimani rwksao sawi mankha Santiri Bazar Pherangchati tang bedekni haba nok ganao Pherangchatini thung swnamthani o samung tangnaini sago ha kuwagwi kwlaikha tei patima thaino langma arimani koktwma. Thwinaini mung Mohendro Tripura, umor 35, nok Sunasori amchaio watwini bagwino obo hai patikha hwnwi sawi mankha. Patimani koktwma manwi thangwi soikha 9th Battalion ni TSR Brendia tei Santiri Bazar ni hor bwtharnai Brendia rok. Jotono thansa yak baksa khwlaiwi mang kwthwi ha bisingni tikhlai malaikha. Patimano tei Santiri Bazar thanani OC Subroto Chakraborty sakha, mang kwthwi tisawi postmortem ni bagwi saknai nogo rohorjakha. Postmortem ni yagulo nukhungni yago mang kwthwi yapharjaknai. মানে রড ভাঙ্গিয়া হইরা, মানে প্রথম পড়ছে কম। মানে টান দিয়ে লাগছিলাম, এরপর একদম আরো বড় রড পড়ছে। কতজন আছিলেন নিচে? আমরা নিচে আছিলাম প্রায় চার পাঁচজন। এর মধ্যে কত শ্রমিক কাজ করছে? মানে প্রায় 20-25 জন। এর মধ্যে একজনে মাটির ধসে পড়ছে। হ্যাঁ, একজনে। এখন তো মারা গেছে। মারা গেছে। Jora kwrwi insurance khlai mannai. A New India Insurance Company Limited, a Govt of India undertaking ni lama twi. Abo kaisa haphang bai gosiwi najak insurance company. Oro joto malkhung eba car, motorcycle, sak duk eba health, personal accident, fire accident wngma rokno insurance khlai mannai. Haini bagwi norok dakti dotoro kwrwngdi o mikumao. A New India Insurance Company Limited, a Govt of Undertaking, Noyantara Debbarma, agent code AG00114965, Supari Bagan, Krishnanagar, Agartala, West Tripura, pin 799001, kokduk number 8575103002 oblique 8258037592, email number debbarmanoyantara@gmail.com. Je rwngni nangkukmani insurance tabukbo khlaijakya rok tongkho, borok dakti khlai o mikimao kwrwngwi mano, tamni hwnba buphuru tamorok patiwi thang kebo sirikya. Haini bai jora tongsani baithangni sak duk tei malkhung, motorcycle akorokni insurance khlai narwkdi. Ajimungni lama rutugwi maya, samung swngnani bagwi sep maya, wngwi tongnairokni bagwi belaino kaham sep, kaham koktwma. Tabuk Tiprasa kami amchaiono manthogo. Swrwngthai wngkha Hazelton Training Center, National Skill Development Corporation bai gosimung manjak o center. Thangnai taltham swkangno course chengwi rwjakha, tabuk teisa admission phiyogwi rwjak phiyokha. Muchungnairok admission nai mano, swrwngwi mano, samungni sep manwi mano. Course ni mung wngkha Food and Beverage Service Steward. O course khlaima logi logi rwng swrwngnairokno skill development tei computer soft skill bo phwrwngjaknai. Course paimani yagulo placement bo tongnai. Waisa training paijak eba swrwngwi paijak hwnkhe bank rogo loan nana bo kwlai wngnai tei baithangni sakni yakung bai bachai manna twi restaurant dhaba hairok bo phiyogwi mannai. Aboni bagwi training center ni bwkhak twi chubajaknai documentation tei presentation ni bagwi. Waisa certificate manwi paikhe bank rogo loan nanani bo lama kwlai wngwi thango. Aswk bai simi bathakya, kaham khe swrwngwi mankhe haste tei phatar hasteni 3 star, 4 star, 5 star hotel rogo bo placement rwnani sep to mannai. Good afternoon, sir. ये आपका juice. Haini bai hasteni je sikla sikli rok samung swrwngna muchungo, sakni yakung bai bachana muchungo, borok leryawi dakti dakti kwrwngdi Hazelson Training Center bai. Swngnani bagwi course free, training free, chana nwngna thangphai free. Nikuma Hazelson Training Center, Gabordi Community Hall, Gabordi Market, Porbopur ADC Village, Agartala, Jampuijala, Sipahijala District, Tripura 799004. Juice का आनंद लीजिए sir. Thank you. Contact 7005198035. Email hazelsonllp@gmail.com. Website www.hazelson.co.in. Admission ni last date April talni 30 salmari jora. Haikhe muchungnairok leryawi dakti dakti kwrwngdi rwjak nikuma tei kokduk number o. Tripura haste mariwi tabuk kwrwng kwrwng ha ario COVID-19 test khlairijagwi tongo. Abo hai kheno North Hangkor Damsara Bazar Tripura Mizoram border gate o corona test khlairijagwi tongo. Tini khorokbrwi test khlaimani bising khoroksa positive manjakha, mung Sadon Das, bo khoroksa Damsara PS ni driver hwnwi sawi mankha. Puila o nini sinimung sir, nini mung tma? Aini mung Suresh Kumar Tripura. Ang bo Mizoram ya khai tong nama o COVID screening test khai tongo. Tini Mizoram bai Tripura border. Mizoram bai Tripura border o COVID-19 ni screening test khe tongo. Hwnkhe tini joma o char jona test khamoni. Keha ni mata positive mai ha. Positive. Ha. Tre khoroktham le positive le negative. Tini maya nai le public de na prosason ni borok de? Abo prosason ni driver. Prosason ni driver. Tini Damsara PS ni driver. Ma mung? Chondon Das. Sadon Das. Sadon Das. Bini address khe Damsara. Khakchang. Police commander malkhung bai thutaiwi khungsa auto tei khungsa rickshaw derakha. O patithani khoroknwi sak derakha. Patikha kwrak sal phungni damchuku swk tamani jorao Udaipur thana Dobos Nagar bazar amchaio. Patimani rwksawi sawi mankha Dobos Nagar police line ni Gumoti Hangkor police khungsa commander jeep Udaipur bwkhak thangwi tongmani jorao khungsa auto ungkultwi phai thutai rwphaikha tei thutaijakha khungsa rickshaw. O patithani rickshaw tei auto khungnwino derakha hwnwi sawi mankha. Patimani koktwma manwi thangwi sogwikha Radha Kishorpur thana police. Patimani thaio sogwi kubui soi chiri naina chengkha. O patima bai amchaio uphla kaphla chawi thangkha. এটা নিয়ে একটু স্লো আসছে বোধ হয়। আর আমিও মোটামুটি স্লোই আসলে, কিন্তু ডিস্টেন্সটা আসলো না। তোমার ইয়ে নাম্বার কত? অনুমান, আজকে আমরা একটা খবর পাইছি আনুমানিক 9টা বাজার 10 মিনিট আগে। তো আমরা এখানে পুলিশ লাইনের একটা গাড়ি, কমান্ডার গাড়ি, এটা গার্ডের স্টাফ শিফট করতে যাইতে আসলো, স্টাফ লইয়া যাইতে আসলো। তখন সামনে একটা অটো, অটোটা উদয়পুরের দিকে যাইতে আসলো, আর যে গাড়িটা, পুলিশের গাড়িটা, ওইটাও উদয়পুরের দিকে যাইতে আসলো। হঠাৎ করিয়া পুলিশের গাড়িটা যেটা আছে, সামনের অটোটারে পিছন দিক দিয়া ধাক্কা মারছে, যার কারণে যাতে ড্রাইভার যে আছিল, ব্যথা পাইছে, তারপর প্যাসেঞ্জার একজন নাকি ব্যথা পাইছে, এটা দেখতে যাবো এখন। তারপর রিক্সা একটা আছিল, রিক্সাটাও ক্ষতি হয়েছে, রিক্সাটা এখন মেকারের কাছে নিয়ে ঠিক করার ব্যবস্থা করে দেওয়া হয়েছে। আর বাকিটা দেখতেছি। অটোটা কি ক্ষতি হয়েছে, স্যার? হ্যাঁ, অটোটা ক্ষতি হয়েছে, পিছনের দিকটা ক্ষতি হয়েছে। এটা কি পুলিশের গাড়ি ছিল, স্যার? হ্যাঁ, পুলিশের গাড়ি। কোন জায়গায় দিচ্ছে, স্যার, ঘটনাটা? এটা ধ্বজনগর বাজার। আমি দোকানো মাল লইতাম গেছিলাম, আরেকজনের খরচ লইতাম গেছি, রিক্সা সাইড করে। তে আয়া গাড়ি বাড়ি দিছে, কি গাড়ি বাড়ি দিছে? কমান্ডো। কমান্ডো কার গাড়ি ছিল? পুলিশ। আমি যাইতেছিলাম কিল্লা হসপিটালের মধ্যে, ডিউটি আছিল। তো যাইছিলাম, হঠাৎ করে গাড়িটা কিতা জানি হয়েছে, আর এরপর আর কইতারি না। কোন গাড়ি? এই অটোটা আর এটা। এটা কি গাড়ি ছিল? কি গাড়ির সঙ্গে সংঘর্ষ হয়েছে? কমান্ডো আর পুলিশের কমান্ডো আর ওই যে অটো। টার্নিংয়ে ঢুকতেছে উদয়পুরের দিকে, টাইনে পিছন থেকে ডাইরেক্ট মেরে দিছে। পেছন দিয়ে মারছে? হ্যাঁ। কে মারছে এটা? পুলিশের গাড়ি। তোমার কি গাড়ি ছিল? হ্যাঁ? তোমার কি গাড়ি ছিল? আমার অটো। কত নম্বর? TR 03 B 4487। মানে তোমার গাড়ির পেছন দিয়ে মারছিল? পেছন দিয়ে। কেউ আহত টাহত হয়েছিল আপনার? হ্যাঁ, দুইজন প্যাসেঞ্জার আছে, একজন মাথা টুকাইছে আর আমি হাতে পায়ে টুকাইছে। একটা রিক্সা। গাড়ি কেমন ক্ষতি হয়েছে? গাড়ির সামনে এসে পুরো পড়ে লেছে। রিক্সা আছে একটা। রিক্সা একটা, মোটর রিক্সা একটা, নতুন মোটর রিক্সা পড়ে লেছে। আচ্ছা। এই কমান্ড গাড়িটি? হ্যাঁ। এই গাড়ি। Tini June talni puila salmari o Unakoti Hangkor RGM Covid Care Center berwi naikha MLA Sudhangshu Das. Logi tongo Unakoti Hangkor BJP tangphang Arun Saha, Unakoti Hangkorni CMO Sarbindu Reang. Covid Care Center o jotoi khorok 43 patient tongo. Tini diporo MLA Sudhangshu Das Covid patient rok bai kok salaikha. Kok salaiwi joto simani yagulo sakha center o chamung nungmung bithi bwrai rwjakmani naikani khlaijakmani jai kheno khlaijagwi tongo hwnwi. MLA Sudhangshu Das PPE kit chumwino sak chalmung narwgwi corona bemuk manjak rok bai kok salaikha tei joto bemuk manjak rokni yago kwtwi buchu yapharwi rwkha. Covid Care Center ber naimani yagulo center ni ongkhorwi kokthumni bisingtwi sakha. আজকে আসলে আমাদের ঊনকোটি জেলার district Covid care centre, যেটা আরজিএমে তৈরি করা হয়েছে, তো অনেকদিন যাবতই এটাকে এখানে চলছে মনিটরিং, এখানে পেশেন্ট আছেন এডমিট। তো আজকে আমি ব্যক্তিগতভাবে আমাদের ঊনকোটি জেলার যারা কোভিড পেশেন্ট যারা আছেন অ্যাডমিট এখানে, তাদের বিষয় সম্পর্কে বা এখানে কীভাবে চলছে, আমাদের মনিটরিং সিস্টেম সব কিছু ঠিক আছে কিনা, গভর্নমেন্ট ফ্যাসিলিটিস সব কিছু পাচ্ছে কিনা না, খাওয়ার বিষয় যেটা আছে তারা টাইমলি পাচ্ছেন কিনা না, আমাদের মেডিকেল স্টাফ যারা আছে তারা ঠিকভাবে কোভিড পেশেন্টের সাথে রেসপন্স করছেন কিনা না, এই সমস্ত বিষয়গুলিকে মানে তদন্ত করে দেখার জন্য আমি গেছি। এবং ইকুইপমেন্ট আমাদের সব কিছু আছে কিনা না, অক্সিজেন কনসেন্ট্রেটর আছে কিনা না, বা আমাদের অক্সিজেন সিলিন্ডার যেগুলি রয়েছে সেগুলি মানে মজুদ আছে কিনা না, সব কিছু বিষয় নিয়ে এখানে আমরা ইন্সপেকশন করার জন্য গেছি। আমার সাথে আমাদের জেলার সিএমও সাহেবও আছেন। আমরা যতটুকু দেখলাম আমাদের কাছে পর্যাপ্ত পরিমাণে অক্সিজেন সিলিন্ডারও রয়েছে, কনসেন্ট্রেটর আছে, এছাড়াও বিভিন্ন equipments, medical equipments যেগুলি প্রয়োজন, like gloves, sanitiser, PPE kit, সব কিছুই মজুদ রয়েছে। এবং আমি সমস্ত পেশেন্টের সাথে পার্সোনালি কথা বলেছি একজন একজন করে, খাওয়া দাওয়ার বিষয় সম্পর্কে তাদের কাছে জিজ্ঞেস করেছি, তারা বলে টাইমে পাচ্ছেন, অর্থাৎ তারা স্যাটিসফাইড। তো এই জিনিসটাই আসলে আমাদের দেখার ছিল যে সরকার যে ইনিশিয়েটিভ নিয়েছে এবং পেশেন্টের যাতে কোনো রকমের অসুবিধা না হয় তার জন্য সরকার যে ব্যবস্থাপনা রেখেছে এগুলি সঠিকভাবে বাস্তবায়িত হচ্ছে কিনা না। Hasing mafia bai kwrwngjak tei hodani deramung samung bai kwrwngjak tongo hwnwi kokthumni bisingtwi awimung wngwi nirwngna chengkha Sipahijola Hangkor BJP Kasku khobwi haste kuchuk beremo tongnai 17 Golaghati ni Mondol Kasku Nitai Sil. Tini Sipahijola Kasku 17 Golaghati Mondol Kasku no swlaiwi bono Sipahijola Hangkor tangphang chongwi rwkha tei 17 Golaghati Mondol Kasku chongwi rwjakha Ramkrishna Sahano. Phainai salo 17 Golaghati Bidhan Sabha Center o bodolni samung tangnai rokno khaui naknani bagwi tei bodolno kwrak khainani bagwi obo hai khe swlaijakha hwnwi sakha Sipahijola BJP Hangkor Kasku Anjan Prakash to. Press conference khlaiwino baithang press meet khlai sakhlai rwkha. নমস্কার সবাইকে। আমাদের রাজ্য কমিটির সম্মানীয় সভাপতি ডক্টর মানিক সাহা মহোদয়ের নির্দেশক্রমে এবং জেলা কমিটির সহমতে আমরা গোলাঘাটি মণ্ডল কমিটির সম্মানীয় সভাপতি শ্রী নিতাই শীল মহোদয়কে আমাদের জেলা কমিটির সম্পাদক হিসাবে নিযুক্ত করলাম এবং ওনার যে স্থান, সেই স্থানে গোলাঘাটির মণ্ডল সভাপতি হিসেবে আমরা শ্রী রামকৃষ্ণ সাহাকে সেখানে নিযুক্তি দিয়েছি। আপনারা জানেন যে নিতাই শীল মহোদয় দীর্ঘদিন যাবৎ মণ্ডল কমিটির খুব সুন্দরভাবে পরিচালনা করে। সুতরাং আজ থেকে নিতাই শীল মহোদয় আমাদের জেলা কমিটির সেক্রেটারি হিসেবে দায়িত্বভার গ্রহণ করেছেন। আর রামকৃষ্ণ সাহা মহোদয়কে আমাদের গোলাঘাটি মণ্ডলের সম্মানীয় সভাপতি হিসেবে আমরা নিযুক্তি দিয়েছি। এবং তৎসঙ্গে ওনাকে আমরা এও জানাচ্ছি যে উনি সভাপতির দায়িত্বভার নেওয়ার সাথে সাথে 6 দিনের, 7 দিনের মধ্যে উনি ওনার পূর্ণাঙ্গ কমিটি আমাদের কাছে এবং রাজ্য কমিটির কাছে প্রেরণ করবেন। আমরা আশা করব রামকৃষ্ণ সাহা দীর্ঘদিনের কর্মী, উনিও অভিজ্ঞতা সম্পন্ন এবং উনি ওনার যে অভিজ্ঞতার নিরিখে আমাদের মণ্ডলের যে সংগঠন, সেই সংগঠনটাকে আরো সুন্দরভাবে পরিচালিত করব। নমস্কার। রামকৃষ্ণ সাহা আমাদের গোলাঘাটি মণ্ডলের দীর্ঘদিনের এবং অভিজ্ঞতা সম্পন্ন ভারতীয় জনতা পার্টির কার্যকর্তা ছিলেন। উনি অনেক আগে থেকেই গত যে মণ্ডল, সে আগের মণ্ডলের জিএস ছিলেন। গত মণ্ডলেও নিতাই শীল মহাশয়ের সাথে সহসভাপতি পদের দায়িত্ব নিভিয়েছেন। প্রশাসনিক দক্ষতাও ওনার আছে। পঞ্চায়েতের উপপ্রধান পদে দীর্ঘদিন উনি পঞ্চায়েত সুচারুরূপে পরিচালিত করছেন এবং ওনার প্রতি আমাদের মেসেজ, গোলাঘাটি মণ্ডলের ভারতীয় জনতা পার্টির সমস্ত কার্যকর্তাকে একত্রিত করে এক সূত্রে বেঁধে যাতে সর্বাঙ্গীন কল্যাণে গোলাঘাটির কাজ করতে পারেন, আমরা তাকে জেলা কমিটির পক্ষ থেকে অ্যাডভাইস করছি এবং আমাদের উনার অক্লান্ত পরিশ্রমে ভারতীয় জনতা পার্টি গোলাঘাটি মণ্ডল ত্রিপুরা রাজ্যের মধ্যে বা সিপাহীজলা জেলার উত্তরাংশের মধ্যে যাতে সর্বশ্রেষ্ঠ মণ্ডলে এবং যেখানে আমাদের বিধায়ক আছেন সম্মানীয় বীরেন্দ্র কিশোর দেববর্মা মহাশয়, উনিও অক্লান্ত পরিশ্রমী। এই কোভিড-19 উপলক্ষেও উনি প্রত্যেকটা দুস্থ পরিবারের পাশে দাঁড়িয়েছেন এবং রামকৃষ্ণ সাহা মহাশয়ও যাতে গরিব, দুস্থ, শ্রমজীবী মানুষের পাশে এবং রাস্তাঘাটের কল্যাণে, পানীয় জলের সুব্যবস্থা যাতে করতে পারেন, তার আশা রাখছি। প্রশাসন এবং সংগঠনের মধ্যে তালমিল করে যাতে সমগ্র ত্রিপুরা রাজ্যের মধ্যে একটা নজির সৃষ্টি করতে পারেন, আমরা এই আশা রাখছি রামকৃষ্ণ সাহার নিকট। এবং আমরা ভারতীয় জনতা পার্টি সিপাহীজলার উত্তরাংশ উনাকে আমরা সার্বিক সহযোগিতা করব, কারণ সে আমাদের আগে থেকেই আমাদের দলের কার্যকর্তা হিসেবে বাম আমলে যখন আমরা বিরোধী ছিলাম, তখনও উনার লড়াই সংগ্রাম, কমিউনিস্ট পার্টির যে জগদ্দল পাথরকে উৎক্ষেপণ করতে গিয়ে অক্লান্ত পরিশ্রম আমরা ওনার কাছ থেকে পেয়েছি এবং সাংগঠনিক দক্ষতা, শক্তিও ওনার আছে এবং আমরাও সহযোগিতা করে ওনার কাজকে আমরা সুচারুরূপে পরিচালিত করব, এই আশা রাখছি। নমস্কার। Baithang bodolni chaya samungrokno nukjagwi phairwk phairwk wngmani bagwi obo hai yapri seka hwnwi salai tongkha amchaini lukurok. Jora kwrwi insurance khlai mannai. A New India Insurance Company Limited, a Govt of India undertaking ni lama twi. Abo kaisa haphang bai gosiwi najak insurance company. Oro joto malkhung eba car, motorcycle, sakduk eba health, personal accident, fire accident wngma rokno insurance khlai mannai. Haini bagwi norok dakti dotoro kwrwngdi o mikumao. A New India Insurance Company Limited, a Govt of Undertaking, Noyantara Debbarma, agent code AG00114965, Supari Bagan, Krishnanagar, Agartala, West Tripura, pin 799001, Kokduk number 8575103002/8258037592, email number debbarmanayantara@gmail.com. Je rwngni nangkukmani insurance tabukbo khlaijakya rok tongkho, borok dakti khlai o mikimao kwrwngwi mano, tamni hwnba buphuru tamrok patiwi thang kebo sirikya. Haini bai jora tongsani baithangni sakduk tei malkhung, motorcycle akorokni insurance khlai narwkdi. Je rok insurance khainani bagwi uanajak, rang khatinani bagwi lama manjakya wngwi tongo. Kaham khe sawi manya boro thangnai, tamo khlainai, sabono swngnai. Poito thangwi maya wngwi tongo, sabono swngkhe kaham kok biti mano. Eba jora kwrwi haba nokrogo thang laisu khlainani borokni bagwi belaino kaham koktwma tei kaham sepsap tongo nini ani jotoni sampaono. Nogo tongtwi twino, haba nogo rogo tongtwi twino eba jephuru srapsa jora mano, jora kariwino insurance khlai mannai tei rang khatimungni kok biti nawi mannai. The The New India Insurance Company Limited ni lama twi. Abo kaisa haphang bai gosiwi nahajak insurance company. Oro joto malkhung eba car, motorcycle, sakduk eba health, personal accident, fire accident wngma rokni insurance khlai manai. Aswk simiya kwtal khlaiwi juda juda scheme tabuk tubujagwi tongo The New India Insurance Company Limited ni lama twi. Aborok wngkha Kisan Vikas Patra, Monthly Income Scheme, 5 years NSC 8 issues, 1/2/3/5 year time deposit scheme. Oborokno karwibo tongo Department of Post India ni bwkhaktwi PLI Postal Life Insurance, RPLI Rural Postal Life Insurance, RD Money Deposit Scheme, Monthly Interest Scheme akorok. Je rok tabukbo obotwi hairok insurance eba rang khatimungrok khlai maya khun, borokni bagwi The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi mano. Teibo kaham khe sinani bagwi kwrwngdi Nikoma, The New India Insurance Company Limited, a Govt of India undertaking, Nayantara Debbarma, agent code AG00114965, Supari Bagan, Krishnanagar, Agartala, West Tripura, pin 799001, kokduk number 8575103002/8258037592, email debbarmanayantara@gmail.com. Jerokni nangkukmani insurance tabukbo khlaijakya khun tongkho, borok dakti dakti khlaiwi o Nikomao kwrwngwi mano. Tamni hwnba buphuru tamrok patiwi thang kebo siya, langmani mungsa thiti kwrwi. Haini bai jora tongsini baithangni sakdukni simi malkhung, motorcycle, akorokni insurance tei rang khatimungni samung phologwi thinangno kwchwng kuar khainani uansulai tongo borok The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi insurance tei rang khatimungni kok biti nawi mano. Yakungo khili habwi yakung hamya wngwi thongorok kwlaijak bisi chi romwi, tabukhe yakung bahan se sokna chengsio. Hamwi manani bagwi sak chuk sak nai rwkha, phiya hamrwi maliya, nukhung chukya kwrwi. Haini bai kisa chukda chubachu mano khakaui kha kuar lukurokno chubachu sankha, yakungo khili habwi sak hamya kwlaijak Katirai Debbarma, bupha Noresh Debbarma. Kami Montri Das Para, Korbuk Subdivision. Cooperative Bank Limited, Katirai Debbarma, account number 0043120600012483, IFSC code ICIC00TSCBL. Nini tamo kwlai o hamya kwlaijak tabuk? Ani chwla. Tamo wngmani bini oro ki? Ang khe sor kisa samung khaitani sor bamani abo robom sagwi sogo. Hingke o nokni rang kisa misa tongmani bai abo bai doctor thangwi naijakha Nutun Bazar jora. Hingke hamya bona jora bogwi kisa cholekha. O sobaino choliwi nai samung rok tuktak khai chai tongkha. Hingke tei waisa utili phikha. Hingke utili wnai nijini nokni rang bai GB hospital jora thangkha. Hingke kaya para murani rang kisa misa khagwi saijo phaijo rwgwi nai tilangmani yang rang bo paikha, rugi bo hamya. Hingke nogo phai phikha tabuk hai nogo pom pom wngwi tongo. Koi bosor romwi kwlaijak bo? 10 bosor. Tei norok doctor bo to thangkha ta na? Doctor bo thangkha, baira tilangdi hino. Hingke bo tabuk tamo wngjak, bacha maliya da kisa phano? Bacha maliya kisa phano, haino nogo thongoro kwlai ma tongo, gunda songwi se ma tongo. Hingke nongni bo masa da tangnai? Bo masa no tangnai, hingke bwrwisa borok borok thangwi tangnai nai. Hingke bwsa bo yak chuk yok chikon chikon. Hingke nwng tabuk lukurokno tamo sana muchung? Lukurokno saijo kisa naina sana muchung ta ang. Lukurok khoroksa khoroknwi chuba mankhe hamnai ani bwsaino hamrwna bagwi, ani bwsaino hamrwna muchungo ang bo. Chwng tabuk nogo rang puisa bo kwrwi, kheto omo bo kwrwi. Chwng phaisa masa o phaisa masa khe se ma tongo tabuk. bikhra saba, takhuk bukhuk thung kwrwijak mang. Lukurok kha khamwi maya doya nangwi khosa khongnwi chuba khe belai khe hamnai. Nini mung tamo? Ani mung da? Muktamala Debbarma. Nini saini bumung khe tamo? Katera Debbarma. Omo tamo para? Montri Das para. Bo PS? Korbuk. Hasteni yaksi bodol social media rogo hamya tei chaya kok sao hwnwi hasteni BJP IPFT kwthajak haphang bai halok kwrwngjak adongsong tini kwrak salo kwrwng kwrwng PS o FIR khlai laikha CPIM bodolni kuchuk beremni tangphang tei adongrokni mungwi. Abo haikheno Mungiakami PS o bo FIR khlaijakha 29 Krishnapur Mondol Bharatiya Janata Party ni bwkhaktwi. Mondol Secretary Rajkumar Sarkar, Mondol Vice President Watharai Molsom tei Sudhangshu Adhikari borokni twidulmung bai FIR khlaijakha. আজকে আমরা শুধু মুঙ্গিয়াকামি না, সারা ত্রিপুরার যতগুলি থানা এলাকা আছে, সমস্ত থানাতেই আমরা ভারতীয় জনতা পার্টির পক্ষ থেকে সিপিএমের কতিপয় নেতৃত্ব, বিজেপি সরকারের এবং আমাদের জনপ্রিয় মুখ্যমন্ত্রীর এবং আমাদের বিধায়কদের, এমনকি দলীয় কর্মীদেরকেও নানানভাবে হেনস্থা, কুৎসা, সোশ্যাল মিডিয়াতে, সামাজিক মাধ্যমে নানান ধরনের সরকারেরকে কীভাবে কালিমালিপ্ত করা যায়, সেই অপচেষ্টা লিপ্ত প্রতিনিয়ত করে যাচ্ছে সিপিএম পার্টি। গত কিছুদিন আগে সিপিআইএমের বিধায়ক ভানুলাল সাহা সহ সিপিআইএমের বরিষ্ঠ নেতৃত্বরা, তারাও সামাজিক মাধ্যমে বিভিন্ন কুৎসা রটিয়ে চলেছে সরকারের। সেই জন্য আমরা ভারতীয় জনতা পার্টির পক্ষ থেকে আমরা সারা রাজ্যব্যাপী যত থানা আছে, সব থানায় আমরা দলের পক্ষ থেকে ওনাদের বিরুদ্ধে আইনগত ব্যবস্থা নেওয়ার জন্য আমরা প্রশাসনের কাছে আবেদন রেখেছি। এটাই আজকে আমাদের মূল উদ্দেশ্য। আজকে আমরা 29 কৃষ্ণপুর মণ্ডলের অন্তর্গত মুঙ্গিয়াকামি থানা, সেই থানায় আমরা সেই ডেপুটেশন দিয়েছি এবং এফআইআর কপি ওনাদের ওসি সাহেবের হাতে আমরা তুলে দিয়েছি। সেটাই আমাদের উদ্দেশ্য, যাতে আমাদের সরকারকে কালিমালিপ্ত না করে এবং কুৎসা না রটায়, তার জন্য আইন যাতে যথাযথ ব্যবস্থা নিয়ে ওনাদের যথাযোগ্য শাস্তি দেয়, এটাই আমাদের বক্তব্য। Norokni Mungiakami thanao je phaimani tini naharmung bobo hai? Chini naharmung khe chini 29 Krishnapurni mondol uddoge chwng phaikha. Sudu oro simi ya sara Tripura rajyo o chini BJP IPFT je kono borok CPM borok social media ni twi oro o Facebook bai khlaiwi borok hamya samani twiwi chwng tini chwng phaikha Mungia PS o chini party ni uddogo twiwi chwng tini FIR khai phaikha. Aboni twiwi chwng tini chwng joto abo hamya hinwi dirghodin abo CPM ni je niti kwbangma oro swijak tongo, silai patham hei sei chokor bokor oro rogo swijak tongo o bisingo. Aboni twiwi chwng aboni birudde khlai chwng tini FIR khai phaio. Chwng. Kirimasingcha pherang kongma bai Agartala Pratapgarh Ramkrishna Poli amchaio belai kheno derai thangkha. Nokni TV, fridge, mobile khobwi joto electronic manwi tabuk derajak. O patima bai amchaio tabuk urpatilai tonglaikha. Switch গেছে। চলছে। আজকে আধা ঘন্টা পরে করছে। তখন তো কইতে পারে না, কারণ লাইট টাইট গেছে। এই ঘরে লাইট গেছে, এই ঘরে লাইট এখন। ওই, এটা, না, না। চাপটা খুলে লাইছি। এই যে ব্লাস্ট মারছে। আর অনেকের টিভি, ফ্রিজ, অনেকেরই নষ্ট হয়েছে। এই তার চলে গেছে, তার তো ছিঁড়ে গেছে। ওই তার। তো ফ্রিজ কোন দিকে গেছে? এদিকে সারা দিন চলে গেছে। এই জায়গা দিছে, এই জায়গা দিছে। প্রচণ্ড বৃষ্টি হয়েছে, হঠাৎ বৃষ্টি শেষ, প্রচণ্ড বিকট একটা শব্দ হয়ে ঠাডা পড়লো। ঠাডার পর থেকে সবাই, আমার পাড়ার সবাই সেফ। কেউ টিভি গেছে, কেউ ফ্রিজ গেছে, কেউ মোবাইল গেছে। এই আমার জীবনে এই প্রথম আমি এই ঠাডা পাইছি না। বিকট শব্দ। কটার সময় হয়েছে ঘটনা? ঘটনা হচ্ছে তো 11:30টা, এমনটা আশপাশ টাইম। আপনার মানে কিটা কিটা ক্ষতি হয়েছে? আমার টিভিটা গেছে গা, ফ্রিজের লাইনটা একটু ইয়ে হয়েছে, লিখে দেয় একটু আমার। এমনিও আমাদের করোনা চলছে, সমসমকাল। কতক্ষণ কারেন্ট আসলো না? কারেন্ট আসলো না প্রায় আধা ঘন্টা, 1 ঘন্টা। পাওয়ার হাউসের লোক অনেক কষ্টে আমাদের লাইনটা দিতে এসেছে। কি নামটা? আমার নাম দিলীপ বণিক। এই জায়গাটার নাম? প্রতাপগড় রামকৃষ্ণ পল্লী। আমি হে ঘরে রান্তা বইছি, রান্তা বইছি পরে দিয়া হঠাৎ করে ঠাডাটা পড়ছে। এরপরে দিয়ে সেটা ছোট ছোট আগুন উটকা পড়ছে। এরপরে দিয়ে এ ঘরে আমার মেইন সুইচের সব খুললে পড়ে গেছে গা, ফ্রিজ, টিভি গেছে, টিভি গেছে গা, ফ্রিজ গেছে গা, চারটা ডোজ গেছে গা, সব নষ্ট হয়ে গেছে গা আমার। কটা নাগাদ ছিল ঘটনাটা? আমি তো ঘড়ি 10:30 এমন তো রয়ে। আপনার ঘরে টিভি চালানো আসলো? না, না, কিচ্ছু চালানি আসলো না। আমি হে ঘরে রান্তা বইছি, পূজা দিয়ে খালি আমি গেছি রান্তা বই। কত টাকা জিনিস নষ্ট হয়েছে? অনেক টাকার দামের জিনিস তো এটা। আমি তো এটা বলতে পারতাম না দাদা। ঘরে আর কেউ আসলো না? ঘরে কি কেউ আছে না, আমার স্বামী সব কাজে গেছে, শুধু আমি। সিল্লির লগে হেরা বাই দিছি, আমার বাসর ভিতরে এসে আমার দৌড়ে হাতে হেরা করে নিছি, নিয়ে হাতে বাঁচাইছি। ও তুমি ডরাইও না। আমার নাম শিল্পী বিশ্বাস। জায়গাটার নাম? জায়গাটার নাম হচ্ছে প্রতাপগড় রামকৃষ্ণ। ঠাডার মতন পড়ছে আর কি এই জায়গা। হ্যাঁ। এখন আমরা মনে করেন 60 পরিবার আছে, সবারই কম বেশ, সবারই ক্ষতি হয়েছে। আচ্ছা। কেউ কম, কেউ বেশি, কেউ ফ্রিজ, টিভি, মনে করেন মোবাইল, সবারই ক্ষতি হয়েছে। ওই বাদ নাই। সকালে বৃষ্টি? হ্যাঁ, হ্যাঁ, এখন থেকে 1.5-2 ঘন্টা আগে আর কি। আচ্ছা, আচ্ছা। কিতা কিতা ক্ষতি হয়েছে? হ্যাঁ? কি ক্ষতি হয়েছে আপনার? আমার তো mobile, Samsung mobile blast মারছে। আচ্ছা। স্যামসাং মোবাইল একদম ব্লাস্ট মারছে। চার্জে লাগানো আছে? হ্যাঁ, হ্যাঁ, চার্জে লাগানো আছে। মোবাইলটা আছে, বাড়িতে আছে আর কি। কটার সময় হয়েছে ঘটনা? তখন থেকে 2 ঘন্টা আগে। কারেন্টের, মানে, এলাকাতে কারেন্ট আছে না? হ্যাঁ, হ্যাঁ, কারেন্ট আছে, ওই ইলেকট্রিক দপ্তর থেকে লোক আইছে, আইছে, সব কিছু কমপ্লিট করে দিয়ে গেছে। কারেন্ট আইছে না এখন? এখন কারেন্ট আছে। অনেক বাইক নাই, কিন্তু ক্ষতিপূরণ হচ্ছে সবারই, অনেকে ফ্রিজ গেছে গা, টিভি গেছে গা, মোবাইল গেছে, সবার করে ক্ষতিপূরণ হচ্ছে সবাই। এরকম আগে হয়েছে না? না, আর কোনদিন হয়েছে না। এই প্রথম হয়েছে। এই প্রথম হয়েছে। কি নাম আপনার? আমার নাম প্রদীপ বণিক। এলাকার নাম? হ্যাঁ, হ্যাঁ, আমার বাড়ি আমি। এলাকার নাম কি? নাম রামকৃষ্ণ পল্লী, পূর্ব আপনার ওই বাজ পড়ছে আর কি। আচ্ছা। বাজ পড়ে সেটা, হ্যাঁ। তারপরে আগুন লেগে গেছে গা, আগুন লেগে কেবলের তার টার পুড়া গেছে, মানুষের ঘরে টিভি, ফ্রিজ, পাখা, হ্যাঁ, মোটামুটি অনেক ক্ষয়ক্ষতি হয়েছে এখানে। আপনার ঘরে কি টিভি? আমার ঘরে টিভি নষ্ট হয়ে গেছে এবং আমার মেইন সুইচ পুড়ে গেছে। টিভি কি চালানো আসলো? চালানো বলতে বাচ্চারা কার্টুন দেখতেছে, এই টাইমে এই ঘটনা ঘটছে। এরকম কি এর আগে হয়েছে নি? এর আগে না, এই প্রথম হয়েছে। আমার লাইফে আমি প্রথম দেখছি। মানুষের কোনো কিছু, মানুষের উপরে? মানুষ কিছু লোকের ক্ষতি হয়েছে বলতে, যেমন আমার এই হাতের মধ্যে ঝিনঝিন করে উঠছে, এখনো ব্যথা করে, যেমন অনেকেরই হয়েছে। বুঝছেন না? আপনার নাম কি? আমার নাম হলো রতন দেবনাথ। জায়গাটার নাম? জায়গার নাম হলো রামকৃষ্ণ পল্লী। আমারে ফোন করে আনছে, এনে সে দেখছে অনেক ঠাডা হয়ে গেছে, আমার ঘরের টিন টুন সব এটি ডুলা ডুলা, এই আগুন টাগুন ধইরা, তারপরে দিয়ে সবাই দিয়ে কিভাবে হয়েছে? হ্যাঁ? কেমনে হয়েছে? এই তো ঠাডা হয়ে আর কি। কটার সময়? এই তো 10টা, 10:30। ও। এমন করে। এরপরে যে আমার ফোন করে আনা হয়েছে। তখন আমি আইয়া দেখলাম কি, আমরা তো তার এই আগুন দেখে তারা দাদা নাতি আমরা দৌড়াইয়া, দৌড়ে চিল্লা ফাল্লা করছে, পাড়ার মানুষ আইয়া দৌড়ে আইছে। আগুন কেমনে নিবাইছে? না, নিবাইছে না, পরে দিয়ে, এই কারেন্ট গেছে গা, পরে বৃষ্টি হইয়া, তাড়াতাড়ি হইছে? ও, তাড়াতাড়ি। ঘরের ভিতরে যখন তার ফিরে গেছে, তখন দেখতেছে মানে ঠাডা কেমন হইছে। তখন আমার ঘরটি আইছে, আর পরে দিয়া ওই পাড়ার পোলাপাইন সবাই আইয়া সেটা দেখছে, ঠাডা ফিরে মনে হচ্ছে। দিয়ে কয়টা বাড়িতে এরকম হয়েছে? এনে সবাই বাড়ি বাড়ি ওই এমন হয়েছে। না, মানে করতে যে আমার তিনটি আর ইয়ার ঘর থেকে মানে ইয়ে হয়েছে আর কি, আর সবার বাড়ি ফ্রিজ, ইয়া, পাঙ্খা, টিভি, অনেক কিছু হয়েছে। মানে আমার ঘরের কথা কইতেন না, আমার ঘরের তিনটি ক্ষতি হয়েছে, এটা কোনো বড় কথা না। আমার ওখানে লাইনটা দিলাম, আমার টিভি আর পাঙ্খার কথা। ওখানে কারেন্ট নাই? ওখানে আমার দুটো কারেন্ট দিয়ে গেছে, তারা লুকাইয়া গেছে। মানে পাখির থেকে লুকাইয়া সেটা আমরা দিতে গেছে। কি নাম আপনার? আমার নাম দীপালি দেবনাথ। এই জায়গাটার নাম? জায়গাটার নাম হচ্ছে পূর্ব প্রতাপগড় রামকৃষ্ণপুর। Jora kwrwi insurance khlai mannai. Ei New India Insurance Company Limited, a Govt of India undertaking ni lama twi. Abo kaisa haphang bai gosiwi najak insurance company. Oro joto malkhung eba car, motorcycle, sakduk eba health, personal accident, fire accident wngma rokno insurance khlai mannai. Haini bagwi norok dakti dotoro kwrwngdi o mikumao. A New India Insurance Company Limited, a Govt of Undertaking, Noyantara Debbarma, agent code AG00114965, Supari Bagan, Krishnanagar, Agartala, West Tripura, pin 799001, kokduk number 8575103002 oblique 8258037592, email number debbarmanoyantara@gmail.com. Je rwngwi nangkukmani insurance tabukbo khlaijakya rok tongkho, borok dakti khlai o mikimao kwrwngwi mano, tamni hwnba buphuru tamorok patiwi thang kebo sirikya. Haini bai jora tongsani baithangni sakduk tei malkhung, motorcycle akorokni insurance khlai narwkdi. Je rok insurance khainani bagwi uanajak, rang khatinani bagwi lama manjakya wngwi tongo. Kaham khe sawi manya boro thangnai, tamo khlainai, sabono swngnai. Poito thangwi maya wngwi tongo. Sabno swngkhe kaham kok biti mano. Eba jora kwrwi haba nokrogo thang laisu khlainani borokni bagwi belaino kaham koktwma tei kaham sepsap tongo nini ani jotoni sampao no. Nogo tongtwi twino, haba nokrogo tongtwi twino eba jephuru srapsa jora mano, jora kariwino insurance khlai mannai tei rang khatimungni kok biti nawi mannai. The New India Insurance Company Limited ni lama twi abo kaisa haphang bai gosiwi nahajak insurance company. Oro joto malkhung eba car, motorcycle, sakduk eba health, personal accident, fire accident wngma rokni insurance khlai manai. Aswk simiya kwtal khlaiwi juda juda scheme tabuk tubujagwi tongo The New India Insurance Company Limited ni lama twi. Aborok wngkha Kisan Vikas Patra, Monthly Income Scheme, 5 years NSC8 issues, 1/2/3/5 year time deposit scheme. Oborokno karwibo tongo Department of Post India ni bwkhaktwi PLI Postal Life Insurance, RPLI Rural Postal Life Insurance, RD Money Deposit Scheme, Monthly Interest Scheme akorok. Je rok tabukbo obotwi hairok insurance eba rang khatimungrok khlai maya khun, borokni bagwi The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi mano. Teibo kaham khe sinani bagwi kwrwngdi Nikoma, The New India Insurance Company Limited, a Govt of India undertaking, Nayantara Debbarma, agent code AG00114965, Supari Bagan, Krishnanagar, Agartala, West Tripura, pin 799001, kokduk number 8575103002/8258037592, email debbarmanayantara@gmail.com. Jerokni nangkukmani insurance tabukbo khlaijakya khun tongkho, borok dakti dakti khlaiwi o Nikomao kwrwngwi mano. Tamni hwnba buphuru tamrok patiwi thang kebo siya, langmani mungsa thiti kwrwi. Haini bai jora tongsini baithangni sakdukni simi malkhung, motorcycle, akorokni insurance tei rang khatimungni samung phologwi thinangno kwchwng kuar khainani uansuklai tongo borok The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi insurance tei rang khatimungni kok biti nawi mano. Watwi kisa wama baino twi pom pom wngjak ha kotor lama mangpili kwrak salni. Kwrak sal phungo domsa watwi wama baino ha kotor lama twi pom pom wngwi thangkha. Patikha Chorilam hatini Bandhan Bank bwskango lama himnai tei malkhung twijakrok yasku twi laijak twi bakhno nangkha. Bisi kolok romwino obo hai jwngjal, lahar kotor samnairokno sajak, haiphano samung khe mungsa wngliya. Kisa watwi wama baino twi pom pom wngwi thango, thang phai jwngjal wngo. Damni damthamni ulo se twi kosob sio, amchaini borok naio dakti dakti khlaino lahar kotor lama jai khe samjakna wngthun, haiya khe sal bangrwk barwk teibo jwngjal achainai. ভাই, তোমার এই জায়গাটার যে জল, এই ব্যাপারে তোমার কি বক্তব্য? তুমি তো এই এলাকার। হ্যাঁ, এটা চরিলাম বাজার, এই তো কোঅপারেটিভ ব্যাংক, আর এখানে সৎসঙ্গ আশ্রম আছে। আর বিগত মনে করেন আজকে এতদিন ধরে রাস্তা অওয়ানোর পরে অনো ড্রেন, এখনো ড্রেন কোনো পরিষ্কার টরিষ্কার করে না। আর একটু কোথাও বৃষ্টি হইলে এখানে জল কন্টিনিউ হয়ে থাকে, গাড়ি টাড়ি আইতে অসুবিধা। তারপরে রাস্তাঘাটে কোনো পরিষ্কার করে না, এই জায়গার ভিতরে আবর্জনা হয়ে আছে। তোমরা তো মূর্তি বানানোর দোকানও আছে, হ্যাঁ। মানুষ আইতে যাইতে অসুবিধা হয় না? অসুবিধা হয় আর কি। আজকে তো এই হালকা বৃষ্টি হয়েছে, এতখানি জল। এটাই কি ব্যাঙে ইয়া করলেই ছাড়ে। জল উঠে। এই জায়গার ভিতরে সবসময় জল এমন হয়ে এটা থাকে। কোন জায়গা এটা? এটা চরিলাম বাজার, এই কোঅপারেটিভ ব্যাংকের সামনে। বন্ধন ব্যাংকও তো আছে। বন্ধন ব্যাংক আছে এখানে, আবার সৎসঙ্গ আশ্রম আছে। Jotono hambai, miya 31st May 2021, Tripura State Government ni Additional Secretary D Reang signature rwui kaisa memo tikhlaikha, a memo o Rajya Sarkar saka je nominated Village Development Committee ADC gothon khlai rimani 587 Village Development Committee chwng ADC rok kwtal oro administration phaimani pore gothon khlaijakmano borok sao legally abo chaya, abo illegal, abo kuno rules o kwrwi. Chwng saran muchungo state government no ADC, it means it is Sixth Schedule Autonomous District Council, Rajya Sarkar ni tolani kuno kaisa institution ya bo, bo ekta autonomous, independent kaisa institution. State government ADC ni internal kuno matter o interfere khlai manya. Bo bini Rajya Sarkar ni samung bo chalogwi mano, but whatever notification chini rules, regulations twi chwng declare khlaimani, announcement khlaimani, bono interfere khlaiwi palta kuno notification rinani abo state government ni kuno ektiyar o kwrwi. The state government administration must know about it. Top IAS officers, Tripura civil service officers, legal experts, you all must suggest the government of Tripura that state government or any other government, intentionally or non-intentionally, they cannot directly interfere in the matter of Autonomous District Council. Because Autonomous District Council itself is a constitution. Oro chwng 163D rules no use khlaiwi samungo phnangwi Village Development Committee chwng gothon ma khlaikha. Norok joton sio je March maso jokhon elected village committee ni meyad pai thangkha, aro koyek mas borok administrator chongwi village committee no tabuk BJP ebong IPFT ni sorkar chalogwi tongo. Aro jonogonni kuno kok sajakliya, jonogonni kuno voice kwrwi aro elected kuno government, kuno administration, ADC o kwrwini bagwi Rajya Sarkar bini muchungtwi administrator ri khlaikha. But now, Tipra Motha jokhon power o phaikha ADC o, now we can exercise the rules and regulations, power, act, whatever is within Sixth Schedule area. Abono chwng khlai mano hai, constitution bisingtwi khlaikha. 163D no twiwi chini CEM is empowered to form any kind of committee. 1993 o bo ahai khlaino Tripura rajyo o village committee gothon khlaijakha. Year 2000 o bo village committee gothon khlaijakha 163D rules no use khlai hai. Ebong mono twiwi state government jokhon chwngno hwnkha chini koyekta boktobyo tongo, chwng bai ma salainai. Upomukhyamantri ni cabin o, o ADC ni Village Development Committee no rwgwi dui dui bar boithok wngkha. Prothom boithogo borok sakha chwngno je this Village Development Committee moni power and function advisory in nature aro tonini. Aboni porono chwng kaisa corrigendum bo tukha. Borokni request no chwng mani yaphan chwng kamo. Kintu chwng borokni, borok bai halok kaham bo tongnani bagwi. We don't want to go in any kind of confrontation with the state government. Halok kahamni bising tongwi borok bai yak bai yak tonglaino chwng samung tangnani bagwi chwng kaisa corrigendum tukha. Corrigendum o chwng sakha je Village Development Committee bo a village o je samung rok wngo monitoring khai mannai ebong bibinno project proposal ri mannai, village secretary no suggestion ri mannai, time to time meeting khlaiya bano, once in 15 days gram ni, village ni borok rok ni sartho songslishto mamla no twiwi kok salai mannai, bo samung khlaijaknai, amono prostab ri mannai, chwng hai khlai kaisa corrigendum tubukha ebong sakha je o village development committee no time to time autonomous district council authority borno guide khlainai. Oro tam chaya tongkha bai. Tini chwng state government no sanan muchungo. Norok jotobar chwng bai discussion naikhe chwng discuss khlaikha. Norok ja naima chwng abono sakao khe mo advice simi se khlainai, monitor simi se khlainai, kuno dhoroner siddhanto borok nahar glak, chwng abo sakha. Tarpore bo eibabe state government miya kaisa memorandum rwui obo ahai khlai mo illegal, mo legal ya hin samani. Chwng tabuk chini thani chwngbo ain kaham no sio, chwng ain siwi no ain ni bisingtwi no omono khao. Chwng tabuk state government ni mo memorandum no challenge khlai chwng court o thangnai. Ebong chini jara ADC bisingo tongnai takhuk tei bukhuk songrok kwbangma tini proshno twi proshno achaijak bong bwkhao. Omono twi kwbang proshno khainani kuno dorkar kwrwi. Rajyo sorkar sompurno babe ang sao borokni ektiyaro kwrwi, kintu borok jur purbok komono oro ADC ni samung khumungno borok interfere khlai tongo, ebong mono twi chwng court o challenge khlainai hai se court will decide. Number one. Number two, chwng dakti dakti khlai election bo khai din saka borok. Chwng vote o jidiman pore bo village committee to joto no ADC bising. ADC ni phatar hwnkhe ponchayat. Ponchayat o chwng kuno dhoroner rules proyog khai kuno village development committee ba ponchayat development committee chwng khlaiya. Rajyo sorkar ni tamo headache ADC bisingo? Chwng vote jidimani pore bo borok village ni khomota chini thani rinan naiya. Tamo karon? Tini ang muitu khlai rinan muchungo oro rajyo sorkar no ba Tripura rajyo ni jara sikkhito gonnomanno bekti, jara legal expert, buddhijibi borok no sanan muchungo. The Bangladesh o bo haino wngkha agi Pakistan tongphuru 1971 o Awami League bipul vote joylab khaimani pore bo totkalin Poschim Pakistan ni je sasok, Pakistan ni sasok Ayub Khan nini Awami League no khomota hostantor khaiyani bagwi no kintu 1971 o Bharot juddho khlaiwi 30 lokho Bangladesh ni borok rok shohid khlaiwi aro shohid wngwi tini Bangladesh ekta notun rashtra jonmo wngkha. Ang rajyo sorkar ni kornodhar rok sanan muchungo, chini haste ni chini takhuk tei bukhuk song sanan muchungo. Eibabe je tini rajyo sorkar ADC ja khlainan muchungo, abono bada riman bagwi kintu tini Tipraland, Greater Tipraland ahirokni dabi kasai phaibai. Bini bagwi takhukrok moni solution tokhonoi thaginai jokhon chwng Greater Tipraland mannai. Ebong Greater Tipraland ni je bidroho, je andolon, abo kintu rajyo sorkar ni mo kebengmungni bisingtwino kintu chengjaknai. Chwng khapaina kuno kok kwrwi, ekdige chwng court o lorai khainai ebong court chini pokkheno rai rinai, abo chini confidence tongo, karon chwng ain ni bisingtwi khlaibai. Bongni kuno ektiyar kwrwi, tarpore borok khlai. Chwng borok bai kok salaikha, ek dopha, dui dopha alochona khlai kok pailaijakni bisingo porjonto tini borok oro hai khlai je ekta memorandum tikhlaimani o Diriang ni bisingtwi. Omo sompurno apottikor, apottijonok ebong mon biruddhe chwng strong step naharnani bagwi chwng chonglai tongkha. Kuno wanana kwrwi ebong jara tini beaini babe je kuno kichu ADC bising khainai nai rokno Ayub Khan bai Awami League ni Sheikh Mujibur Rahman ni kokno ang muitu khlai rwna muchungnai. Borok achugwi tonglak, chwngbo achuk tonglak, andolon cholinai, bidroho cholinai, chini naharmung, chini sompurno sotontro kaisa rajyo gothon khaina abo nangwi tongkha se. Tangwi nang tini jara chwngno gosiya borok rok, borok bo nischoi bujinai, tangwi omo Greater Tipraland nang tongkha se. Takhukrok, tini bagwi mwswkno chini next je decision rok chwng time to time press ni bisingtwi phai chwng hasteni takhuk tei bukhuk songno chwng sanai. Hambai. Jora kwrwi insurance khlai mannai. A New India Insurance Company Limited, a Govt of India undertaking ni lamatwi. abo kaisa haphang bai gosiwi najak insurance company. Oro joto malkhung eba car, motorcycle, sanduk eba health, personal accident, fire accident wngma rokno insurance khlai mannai. Haini bagwi norok dakti dotoro kwrwngdi o mikuma o. A New India Insurance Company Limited, a group of undertaking, Noyantara Debbarma, agent code AG00114965, Supari Bagan, Krishnanagar, Agartala, West Tripura, pin 799001, kokduk number 8575103002 oblique 8258037592, email number debbarmanoyantara@gmail.com. Je rwngwi nangkukmani insurance tabukbo khlaijakya rok tongkho, borok dakti khlai o mikuma o kwrwngwi mano, tamni hwnba buphuru tamorok patiwi thang kebo sirikya. Haini bai jora tongsani baithangni sakduk tei malkhung, motorcycle akorokni insurance khlai narwkdi. Ajimungni lama rutugwi maya, samung swngnani bagwi sep maya, wngwi tongnairokni bagwi belaino kaham sep, kaham koktwma. Tabuk Tiprasa kami amchaiono manthogo. Swrwngthai wngkha Hazelton Training Center, National Skill Development Corporation bai gosimung manjak o center. Thangnai taltham swkangno course chengwi rwjakha, tabuk teisa admission phiyogwi rwjak phiyokha. Muchungnairok admission naiwi mano, swrwngwi mano, samungni sep manwi mano. Course ni mung wngkha Food and Beverage Service Steward. O course khlaima logi logi rwng swrwngnairokno skill development tei computer soft skill bo phwrwngjaknai. Course paimani yagulo placement bo tongnai. Kahai thangwi tong ya, hwnkhe advance ma thangwi ma tongwi nai, hai da. So, interview thang swkang bo chwng omo ma nai chini timing, interview timing. Waisa training paijak eba swrwngwi paijak hwnkhe bank rogo loan nana bo kwlai wngnai tei baithangni sakni yakung bai bachai manna twi restaurant dhaba hairok bo phiyogwi mannai. Aboni bagwi training center ni bwkhak twi chubajaknai documentation tei presentation ni bagwi. Waisa certificate manwi paikhe bank rogo loan nanani bo lama kwlai wngwi thango. Aswk bai simi bathakya, kaham khe swrwngwi mankhe haste tei phatar hasteni 3 star, 4 star, 5 star hotel rogo bo placement rwnani sep mannai. Good afternoon, sir. We have a juice. Hani bai hasteni je sikla sikli rok samung swrwngna muchungo, sakni yakung bai bachana muchungo, borok leryawi dakti dakti kwrwngdi Hazelton Training Center bai. Swngnani bagwi course free, training free, chana nwngna thangphai free. Nikuma Hazelton Training Center, Gabordi Community Hall, Gabordi Market, Porbopur ADC Village, Agartala, Jampuijala, Sipahijala District, Tripura 799004. दूसरा नाम लीजिए sir. Thank you. Contact 7005198035. Email hazelsonllp@gmail.com. Website www.hazelson.co.in. Admission ni last date April talni 30 salmari jora. Haikhe muchungnairok leryawi dakti dakti kwrwngdi rwjak nikuma tei kokduk number o. Rega samungo twi haino hai kese kereng achaijaokha, hapang kwrwirokni hamkraini bagwi rega samungni sep rwkha, phiya a sep jora thwgwino lukurokni thani sogwiya. Jorao rega samung maya, jorao rega samungni rang maya. Jorao jeswk rangni rega samung khlaijakna kok tongmani hapangni bwkhaktwi aboswk rangni rega samung ma khlaiya. Kok wngkha salo jeswk hajra bokjak rega samungni bagwi aboswk rangni hajra manya. Obo haino patimung nukjakha, regani samung tangna thangwi Khowai Hangkor Tulasikor RD block ni Pochim Champasera ponchayat o tong kosong lukurok rega khlaina thangthani o jeswk hajra tongmani aboswk riya hwnwi sajakha JRS bai. Jogajog lukurok JRS no hajra bwswk hwnwi swngkhe 212 hajira hwnwi saka, phiya 212 hwnphano 190 hajirani se samung khlaijaknai. Tangwi hwnwi swngkhe homan thaio 212 rangni hajira phunugwi maya hwnwi sajakha. Obo hai kok khwnawi samung tangnairok samung mwthang lai ur pati laikha Poschim Champachhara Panchayat ni JRS Kishore Manik Debbarma ni thani. Jolajol lukurok kok bang laikha, watwi manjak laino baithangni man banta sanlaiwi kuthum laikha. Rega samung tangnairok saka, jeswk hajira hapungni bwkhaktwi phinjak tongo rega samungni bagwi aswknino samung tangnai samung tangrwdi. Poschim Champachhara Panchayat nokholao khorang tisa laikha samung tangwi chanai tongkosong lukurok. Ni to kam khaina thangmani kaisa jaga rega hinwi. Hwnkhe rega khaina thangmani pore chwngno jere saka 190 taka khai wngkha per minute nwngno samung rinai. Hwnkhe 190 taka borok rinai saka, hwnkhe chwng bono swngnaikha borok chini per day bwswk khe chini rang phai. Tei sao 212 taka hinwi. Hwnkhe tei baki rang khe borok hinmani borok sao je output phunuk maya. Omo soman jaga o chwng output phunuk maya hinwi sao. Hwnkhe soman jaga output phunuk maya hwnkhe 190 taka khe bwdwi khe phunuk man, tei baki 22 taka khe bwdwi khe phunuk maya. 190 taka phunuk ma, output phunuk maya, 190 taka borokno phunukna ba. Jeta norokni sungmung khe baire, je government ni rule o norokno je rang rohormani 212 taka khlaiwi. 212 taka. To o rang tei bara baki boro thang nwng swngwi nai naki borokno? Abo to borok swngliya, borok rimaya se, abo khe swng swngjakliya. Borok sao 190 taka ni bisi rimaya, aro output phunuk maya hinwi. 190 taka ni output khe bwdwi khe phunuk man ba, tei 20 taka khe bwdwi khe phunuk maya thang ba. Wngya hwnkhe 190 taka kam khai di, wngya hwnkhe tei 20 taka bagwi swi ridi chwng khaina, tei 22 taka gosi bo chwng abo, chwng labour kam khaina gosi tongo. Kam khaina rok gosi tong ble. Jotono khaina gosi je demand ni. Khaina gosi, gosi borok riya hwnkhe chwng oro tini ma phaikha tei kok sana. Actually, tabuk borok tabuk jodi 212 taka jodi rang rimya khe norok bwskango tamo khlainai? Bwskang nangkhe chwng tei chwng podokkhep nahar nangnai, uansuk nangnai, borok thangkhe chwng a rangno manno. Chwng kam khaina gosi tong, borok khairimya to chwng abo saimano kok ya. Norok bo ponchayat? Chini mo Poschim Champasora, Tulashikhar block ni under o. Tabuk oro GRS ni bumung khe? GRS Kishore Manik. Kishore Manik. Gaboni yagulo borok o demand no borok mani maya ta 190 taka khe khlai ri mano. 190 taka khe khlai ri mano, 190 taka khe nwng oro output phunuk, 190 taka khe borok no output phunuk no la. Nwng oro output chwng je kamni a ma to. Chwng aro khe 190 taka khe phunuk mano hwnkhe tei baki khe tang phunuk maya ba hwnkhe abo zero hwnkhe bwdwi khe abo phunuk man. Abo ta chini khe. Norok jodi obo je mendis tongmani, hani mendis ba jekunu norok je samung tangmani o, jodi mendis phuran norok khainani gosi o? Chwng khaina gosi tongo. Chwng nangkhe ekdin kam paimya, chwng abo nangkhe dui din khaina ta. Khaina gosi tong le. Nwng mwswk kai wngya hinwi nai khairi tongdi, chwng khainai ta. Chwng khaimai le khe se nwng rang chwngno riyang na bwle. Ta bwskango norok oro je borok rimaya, teisa haino kiphil swngmung borok rimaliya 212 taka yo, rimaliya 11 taka rimaliya ba 190 taka simi norok kam ma khainai. Norok wngdi khe da bwchalai tongnai tini sapung. Nangkhe bwsa nangkhe ma bwchanai ta. Je borok maniya sak. Je maniya sak. Village ni je GRS samman khai, jodi jonsadharon rok chini manthai no mannani bagwi samani bo abo ek khang khai norok tei kam kom mannai hinso. Tei abo bo raida o tong abo chwng naitan. Bo GRS sa nang norok? Chini Poschim Champa. Poschim Champa. Bumung tamo? Kishore Manik Debbarma. Mane norok kam kom wng thanai a kok sao. Chwng tei khe ek khai chini kam kom wng thanai. Aboni bagwi ang ma saka. Bwswk ek man ek di hinwi? Sabo, sabo. GRS Kishore Manik Debbarma. Kok sao. Aboni pore hwnkhe chwng ati kok banglai kha da, chwngno suri de chwng khainai. Chini manthai mana nangnai bwle. Aboni pore hwnkhe olo khai bo teisa BDO no call khai bo. Hwnkhe aphuru khai gosiya. Gosiya wnglai khai tei 2 taka bari ri wano hinwi sadi. Hwnkhe aboni BDO ni gaithik khe de chwngno rinai. Chwng o kok banglai kha ta nwng tangwi tei 2 taka ni bak bari rikha, hwnkhe rikha bo chwngno puron khe kwlang di, chwngno ha soman khe sui kwlang di ta. Chini manthai chwng mana nangnai bwle, tabuk haino mai kha dam, lockdown somoi. Yaga kam ba baijak chwng khainai ta. Ati saman se bo oro khai. Kam off khaina nai sawai kothai. Hwnkhe aphuru khai chwngbo hinai kha ta off khai off ta. Chwng khailiya ta tini kha. Hwnkhe aboni pore hwnkhe bo BDO salai. Oro khai keha chwng kusu kok bangla bo. Hwnkhe kamo hwnwi ongkhor phaikha ta. Hwnkhe pore hwnkha khai iko abo pore chwng bono kutam swngliya, swngya kho. Mwtwi hinwi kok ekha hwnkhe jesa kok ego aswkno kam kom wngnai hinwi kam riya no kam riya bwthak rinai hinwi sao. Gabon chwng swnam tongkha bwtwi kam bwthak ri manai hinwi sao. 100 chwng 212 taka mana kwlaima jaga 190 taka rw. Hwnkhe BDO call khaikha, bo BDO call khaima pore 192 taka nai hinwi sao. 192 taka rimano hwnkhe tei 20 taka ni bagwi tang 112 taka tang purong kha rimya abono chwng swngo. Aboni yagulo tei bo? Abo saka bo, nwng jesa kok ego aswkno kam bondo wngnai, kam khainiya, atwini kotor kula saka. Khe norok tabuk bwskango tamo khlainai norok mo je tini regar khlainai rok? Chwng om pore choba cholnai, choba phano cholnai chwng. Bwskango thanai BDO phano chwng malainai, chwng video call khaikha, BDO malai phaiya bo chwng bai. Borok video call khaikha. Chwng je gose tongnai chwng. Oro video phaiya kuna? Phaiya ko. Call khaikha bono. Chairman to tong oro, chairman to phai. Chairman phai. Kampasara o kam rega hinwi chwngno khobor ribaikha. Khobor ribai chwng thangkha, hwnkhe thangkha chwng jotono labour joma wngwi, jema joma wngkha wngma pore chwng bono swngkha. Ogo tabuk rega ogo mujuri bwswk hwnkhe 212 taka. Atwi hinwi sao, puila first atwi hinwi sao. Hwnkhe aboni pore hwnkhe bo hwnkhe 200 ogo tak bwswk ri, bwswk kai khairi ma, khairi ba hwnkhe 290 taka hinwi sao. Hwnkhe chwng aphuru sakha bono 290 taka bwtwi khe manna. 190 taka. 190 taka hinwi sama pore hwnkhe tangwi abo atwi khe kam wngba oro kam atwi kwrwi hinwi sao. Hwnkhe ang sakha ta aphuru khe ang sao. Kam atwi hinkhe hinkhe bwtwi khe bo kam kari mankha ba. Hwnkhe chwngno atwini je chini 212 takani kokno kamno chwngno sui khairi di ta chwng khainai. Omo kok sakha. Hwnkhe abo khe bo khairi maya bwle, khairi maya bwle hinwi. Hwnkhe tang khairi maya tongo. Hwnkhe bwtwi khe oro bwtwi khe kam ongkhor kha ba. Bwtwi khe nogo oro bwtwi khe kam kari kha. Hwnkhe bo aphuru khe sakha. Chwng tabuk corona ni somoi ma chaya ma nungya, jotono jonosadharon wngkha thwi tongbaio. Chwng kam si mana nango. Tini ekdin prothom chini oro kam kwrwi kam wng tongo. Wngna bagwi chwng kam khaina thangmani. 90 taka chwng sajakya, tabuk kam kwtal kam. Nijeno bondo, bondo khainai songkor ta. Hwnkhe abo khai kam khai bondo hwnkhe chwng mani maya. Chwng mana nangnai chini je ain moto aino chwng bui mama song chwngbo mana nango chini. Norok je omo hai khe tong, norok omo hai khe samani yagulo tam tam rok nokno bo GRS tam tam rok kok sa? Chwng samani pore to taksi bini secretary ni bukhugo chwng kok mano, agoi rega master ni bukhugo, bo to iko jotono khwnai tongo, kam chwng wngko rimaya hinwi, aro kam wngko rimaya hinwi, kam kom hinwi. Hwnkhe kam kom hwnkhe aro wngko jodi kam thik borok wngko mote kam rimaya hwnkhe aro bahai khe kam wngkha ba, kahai khe kam wngko order khe twlang kha ba, estimate kari kha ba. Hwnkhe aboni yagulo norok je omo hai ekmani yagulo tam tam kok saka? Chwng ekmani pore to iko jotono sai tongo, bon sao, kam to ang sano mayang to sabana. Ekmani. Mane kiriya. Kiriya ta. Se ekmani aswk kam kom wngnai. Aswk kam kom wngnai hinwi sao. Paithago JRS saka, kwbang kok ek laiwi samung mwthaknairok jesa jaga phano thangdi, jesa phano thang kok saidi, bo kiriya. JRS Kishore Manik Debbarma saka, tangwi regani hajirano twi obo hai kok wnglaikha, khainaidi bini khuktwino. Tabuk wngliya hinwi kok sijajagwi tongo, rega master ni je panchayat ni bwkhak khe. Hwnkhe abo tabuk norok gayab khaimo? Tamoni bagwi abo hai kok sijalaikha, tabuk je kam khaisanai, kormo khaisanai lukurok sagari kisa. Tini ni je rega ang no thari mwthangmani karon khe mohai. Watwi ni season hinwi contour trenching ni kaisa kam tikhlaikha. Abono khaina bagwi tini thangkha. Thangkha hwnkhe estimate ni onujayi wngya o location jaga. Hwnkhe ang sakha uro to aswk tangkhanai kwrwi. Contour trench bolte trench wngna nango. Hwnkhe length breadth tangkhagwi abono onujayi trench khaina si kwrwi. Bolong hogwi just line khai samna simi se. Hwnkhe aro ang sakha, uro to estimate mote wngya, uro 100% payment khaimaya nokno 190 taka jotoi rimano, 90%, 100% rimaya. Amni saya kwnoi, hwnkhe borok aro 212 taka no sana. Hwnkhe 212 taka ni khe aro estimate onujayi ha tangkhanani kwrwi o kok sakha ta. Hwnkhe ekdike watwi season hinwi 212 taka tangkhana jak kam tongo, Hatimara Pochim Phili ongkhorjago. Aro khai 100% tani hinwi rimano. Bagi ang watwi season hinwi abono tikhlai ya karwi estimate bai khapiya location khapiya, amtwi kamno ang tini tiklai sika. Tiklai tani khe phiya ani bul wngkha o kam. Khowai hangka Champahor PS bai khopjak Kalamala Singh Chaudhary kamini Feni Debbarma tei Balan Debbarma no Tipra Motha rok thangwi bukha IPFT khwlaio hwnwi. Obo hai kheno kok siljakha Tipra Mothani bwkhak. Bujaknaini khuktwi sawi mankha, Phalka kamio jati berna thangmani achomsa Tipra Mothani bororok choprokha bukha hwnwi kok silajakha. Khwnai naidi bujaknaini khuktwino bo tamo sakha. Aro chini jaji tongo darani aro thangmani thangwi akonwi chwng haino bongoro no thwithani hwnkhe thwina hwnwi no tongkha. Chwngno achomsa thangwi borok mane thangwi o waisano da talango tei latha koda jotono jono kaisa kaisa jotono manwi tongwi akonwi chwngno thangwi bui darano bumani chain bai bumani waisa baino bo khe phungsa phungsa waisano chain bai rimani no ulo khe Kuno kok saya sakang na borok? Kuno kok saya, sudu matro thangkha matro no buio. Ar pore khe ano naitukha, phonakha bor thangkha, hwnkhe ang ongkhor phaikha, ongkhor phaikha, hwnkhe ano waisano ukulok tei oro rimani waisano khasiya hai wngthaka ang sini se. Obo hai khe borok kuno kok sayano, obo hai khe bui tong. Obo hai ta borok chwngno jodi lama rogo phaio, phaio hin saimankhe chwngno lama phano bwtharo bom hwnwi nini joto somogro tongo je da hindi nini latha jotono jono manwi jotono tongo. Khorok bwswk wngna borok? Emne wngkha hwnkhe borok 15 theke 20 jona moto rok kabana. Khe nwng tabuk borokni o saka o tamo hai rok majra? Borokni saka obo hai khe jara tabuk elaka ro mane durniti jara choli tongnai borokno ang khai ani torof theke ang borokno case rwui akonwi mane jate chini para rogo obo hai durniti ta wngthun, obo hai ang mane jonogonni thani mane khaina muchungkha, obo hai borok rok jodi tongkha khe chwng tei mane elaka ro santi tongmaya obo hai durniti khainai rok tei aswk. Nini bumung khe? Ani bumung khe Bolendra Debbarma. Para? Para Onatujri para. Ani member khaio IPFT ni. Bangla bai kaisa, nini kami? Komol Singh Chaudhary para. Tamni bagwi nwng tini omo hai rok wngmani nangkha ba, bobo sabo tamo khlai? O Tipra Motha rok thangwi buio, ang dara nogo beraina thangthani borok anto 10 ta bike thangpo tin jona tin jona phai. Hwnkhe ano thangwi nokni soklai bukha khorokbrwi sinika bunai rok Chitto, hwnkhe Bikrom, hwnkhe Jolia, hwnkhe tei Jolia wng buphai. Tam bwtwi ni bagwi norok omo hai rok bumani kwlai? Aro IPFT khai hinwi bu. IPFT khai hinwi. Khe nwng tabuk bwskango tam rok khlainani hinwi uansugwi tong? Ang khai to IPFT no khai thanai, ang je khaimani ang abo khai thanai. Ang o aro waisa oro waisa ang khaiya. Nwng saichung no bujaknai na nini logi o borok tongo? Khorok tei khoroknwi tongo. Bo jaga tongthani norok omo khe bujak? Chwng iko Pholoka o dara nogo beraina thangthani bulu chwngno. IPFT ta khaidi amtwi da tam, tam. IPFT khaio hin bu ta, mane ta khaidi no hin ta bo abo. Khe nwng bongni uporo tam, tam khlainai tabuk? Ang khe case rinai. Nwng borok thanai rok khorok bwswk thanglai? Bango sir, bamo khe ekmatro ang sir tang sini rwkha. Sak sabo? Chitto, Bikrom, Jolia. Tin jona. Bunai tei Chitto bu. Hwnkhe tei phikung rogo khunju rogo kasuk bai khe. Hwnkhe mo khe chain bai bu. Khakal rogo kasuk bai khe. Ang mo phungsa bai khe ang tapsa kwlai khe. Aboni yagulo tent khulai Champahawar IPFT ni wngwi ADC Chongmari o batainai Samol Debbarma Tipra Mothano obo hai samung khlaimani bagwi selengma phunukha. Thangnani bagwi omo hai khlaiwi scope naharmani nukjago ta. Hwnkhe aboni bagwino ang koinani muchungo je wngkha, wngkha, wngkha. Chwng jotono maniwi naharkha. Phiyaba tabuk tini poristiti thanda khlaiwi nwng jonogonni samung tangnani bagwi jehetu thangkha, jonogonni kahamni bagwi samung tangdi. Chwng je tangbai suk malangya samungno norok tangdi. Omo hai khlai se chwng samung tanglainani nangmani ba, twmani tini oro walai bulai toklai wnglainani ba. Aboni bagwino ang jotto sara Tripurani jonogonno koinai, chwng je omo hai khlaiwi tabuk jora je walai bulai wngwi tongmano, chwng kok thaisa phano thengya kho, kok thaisa phano khukni perya kho, phiyaba tabuk sanani baddo ma wngkha. Aboni bagwino chwng jotto tabuk chwng thansa naikhai, thansa khlaino samung ma tanglainai, thansa naio. O thansa naimani bisingtwino bo tini omo hai bare bare message riwi tongo je bini nimno level o tongnai jara jonogon rokno, jara bongni Tipra Mothani leadership rokno. Tele tini je bongni jara nimno level o tongnairok je omo hai bising bising wngwi tongmani, tini bubagrani kokno maniya, bubagrani kokno maniya, mane no bubagrano maniya, omo hai kwlaio. Tei kaisa ang o kokno sanani muchungo prosasonni torof rokno bo je tabuk corona ni pandemic time bo tini curfew rijak. Tini omo hai khlaiwi borok tini bike twi dole dole gurogwi tini kaisani nogo thang buio, kaisani nogo thang humki rio. Tamni bagwi omo hai wngkha na hwnkha khe ang je uansukmani hwnkha khe oro o kisu prosasonni bo kisa durbolota nukjago. Je omo hai khlaiwi tini bubagra sai tongmani yagulo phano bubagrani kokno maniya mane no oro bubagrano twiwi rajniti bono bwtharna hinwi mane bwthar swlap manliya, tokhono bo lengwi kwlaikha o jorao. Kwlaiwi bono emon babe bukha hino bo kunu sawi manliya je bono bwswk joti bukha. Bo ulo lengmani sijaya hwnwi bo sawi mankha je ani upuro je omo hai khe agat wngmani. Je bo je samani onusare hwnkha khe je bono bunairok direct attempt to murder ba direct murder khainani bagwi thangmani. Bongni yago rod tongo, da tongo, latha tongo, omo hai khlai protekta borok prai 10 ta moton bike thango hinwi sahorkha, 10 ta moton bike thangwi omo hai khlai bono thang buimani kok. Borok aro bongni atiyoni nogo thangmani ba borok kisa misa nogo achugwi kok salai twtwi twksa langisa nwnglai tongo hinwi sao. O jorao thangwi kamchwlwi romwi sotonwi phataro kariwi omo hai khe bu hinwi. Hinkhe abono tini ang oro hospital doglamo bwsai o kokno ma saka je sara Tripura ni je Tiprasa rokno ang o kokno no kwcharnai. Hoitoba tini IPFT party no tini jonogon rok hamjakya wngwi tini ADC o tini IPFT no jaga riliya. Tini Tipra Motha no omo hai khlai rikha je sara Tripura rajyoni Tiprasa rokno thansa khlaiwi Tiprasa rokno naikol di hinwi. Omo hai khlai rohormani yagulo tini soi soi je dophani bagwi samung tangnani hinwi uansugwino jodi omo hai khlai thansani mario thangwi samung tanglaio hwnkha khe tamni bagwi tini Tiprasa bai Tiprasa bulai toklai wngnani nang? Karon tabuk hwnkha khe selengkha chwng. Ang ya sara Tripura rajyoni je jonogon, jotto jonogon, borok selengmani ojon wngkha, tangwi hwnkha khe je IPFT party khai phaimani, chwngbo to dophani bagwino khlaio, chwngbo to chini Tiprasa dopha. Tini chwng oro ma khlaimani je miya sarikni kaisa gotona, kaisa incident, je Komol Singh Para ni chini party IPFT ni monitoring member miya sarikni jorao bo bini atiyoni nogo beraina thangmani tei bini logi koyekjona borok twlangwi thango bo. Thangmani yagulo bo hor thuk thaka tei nogo kiphiliya arono thwi phaisinai hinwi tongmani yagulo je kisu Tipra Mothani gunda tei logio bongni neta bo tongo. Omo hai khlaiwi thangwi bongni upuro attack khlaika. Attack khlaimani yagulo bono thwikha hinwi berai kwlangmani, omo hai khlaiwi bo sahorkha ano je thwikha hinwi berai kwlangmani. Tiprasani bwtharnani bagwi da khaikena. Tini tamni bagwi IPFT ni upuro amswk khlai je attack wngkha. Aboni bagwino ang kok kwcharnani muchungo, thansa jodi khlainani ba dophani bagwi samung tangnani hwnkha khe chwng bulaiya, chwng hamjagwi se chwng ma khlainai. Aboni bagwino je miyani je gotona twiwi ang abono selengmani janogo, selengmani phunugo, ang abono dikka janogo. O jaga o chwng je bo omo khe bujagwi tongo, khoroksa IPFT ni borok, Tipra Mothani borok bo hinwi je norok samani. Aboni bwskango tabuk Tipra Mothani eba TSP ni okra, borom gwnang yo bagra samani tongo kebo. Phiya ba bulai toklai khaiwi kuno dino phano thansa wngwi man glak, ebong je jagao twi kutung a jagao a bwtha glak, ang o kokno sawi ani kok samani, ani sukno ani kok kwcharwi. Panisagar amchaio Tiprajwk sikli bosong romphrejakmani patimungo romphrenai bothoma Rajesh Rudra Pal manjakha. Salbrwi kharwi tongmani yagulo tini huijak koktwmani bisingtwi Churaibari railway station amchaini kwrwngsao huijak tongmani Churaibari thana police bai romjakha. Rajesh রুদ্র পাল নামক একজন ছেলে, তো সে পানিসাগরের 26/21 একটা রেপ কেসে সে ওয়ান্টেড এবং সেই প্রিন্সিপালে তো গতকালকে তাদের এখানে একটা রেজিস্টার, পানিসাগর পিএসে কেস রেজিস্টার হয়েছে গ্যাং রেপ। তো সেই জায়গাতে সে পলাতক ছিল। আজকে আমরা গোপন সংবাদের ভিত্তিতে চুড়াইবাড়ি রেল স্টেশন এলাকা থেকে তাকে আমরা অ্যারেস্ট করি এবং পানিসাগর পিএসে আমরা খবর দিই, ওনারা এসে নিয়ে যাবেন আসামি।